E Portalet que o Hortalessa bastilo entre 1842 e 1870 susera peno a Urdòs en vath d'Aspo. Lui Filippo che la rebastiglia intad emparar caminau de sun port, e su nom che bien de peage comerciau medieval era Porto d'Aspo e Portalet situat 100 metres abaix. Compausado de o caserno e pavilion d'oficiers e fortin de 3 bastions da batterias e o plazo horto que poder quelli mei de 400 numis, era Hortalessa che servia de vado per desenvolupar regiment d'infanteria de pau en 1875-1876 contra els carlistos espanyols, mes que està abandonado en 1940. Era Franco de Vichy che la se canvia en preson politica o l'internè a monde com Léon Blum o Edouard Daladier, che la se torna en prene es resistenza spesi guerrilleros espanyols el 24 d'agost de 1944 e che internè a la beta Marxau Pétain qualques mesos de 1945. Avui en dia, è Portalet che glaçat als monuments històrics i que propietat de la comunitat de comunes de Haut-Biarn i que es pot visitar.